Waruzi ico muri iyi minsi y'amasengesho kuva kuwa mbere n'iyi minsi 40 yose hamwe ndafise amatsiko kuri mwebwe mwagabanije amasahani. Ndafise amatsiko ari muri iki kibazo. Injya utariye saa sita, icyayi utanyoye mu gitondo, amafaranga aja hehe? Bariza mugenzi wawe ati icyo kibazo wacyumvise. Bariza ukwegereye icyo kibazo wacyumvise. Amen. Sivuze ngo muyampe, ariko ukwisonzesha nyakuri nyako harimo aspect yindi yo gufata ivyo wari gukonsoma ukarabundi bifashisha. Si ivyo gusa, nishikanwa muri iyi minsi 40 yategezwa kwiyongera kubera ko hari consommation tutagira mu bisanzwe uko twahora tubigira. Nukuvuga ngo ayo mahera hari ahandi hantu hategezwa kuja, nimba mutayabikiye kuzofuturu. Amen. Hallelujah. Okay, tiko turatanga imisi yacu y'amasengesho yatanguye kuwa mbere, turabandanya kuwa kane ntitwashoboye gukorana. Ndazi ko hari abantu badahora bumva amatangazo neza, na cyane cyane nk'abashitsi bataba bumva isidonido. Kuwa kane ubundi iyo hatabaye ikintu kiri special gituma tuza, ubundi tuja mu maselule, hanyuma tukongera guhura kuwa gatanu. Kuwa gatandatu naho nituza ntidukoranira hano, ariko ntibisobanura ko tutaba turi mu masengesho. Nukuvuga ngo niyo tutakoranye ku giti cyawe mu myanya yawe, ugumane iyo discipline yo gusenga, yo kwegera Imana, yo kurimbura ku ijambo ry'Imana. Ikindi ababijejwe bahora batugirira programme ya prière ya chaîne vuba cyane. Iyo tutakoranye canke no mu misi duhura ku migoroba, hari iyo programme iza aho tugabura amasaha muri 24 heures, tukamenya ngo hari abantu bari kwizamu. Imana ishimwe. Kubashitsi rero turabahaye ikaze, no kubasangwa tutashoboye kubana kuva kuwa mbere. Amasengesho yaratanguye, kandi ikindi dusulinya iyo tuvuze gusenga no kwisonzesha, turifuza ko uvyungukamo cyane. Kuri wowe utigeze ugira exercice yo kwisonzesha, voilà, ni opportunité. Bigerageze. Nushobora kuzogira 3 jours sec utatanguye amasengesho y'indwi yose, wiyimye icyayi n'indya za saa sita n'amazi kuba bishobora, hanyuma ku mugoroba ugafata utuntu tworoshe. Hari abatavyihanganira ku mugoroba bafunguza ubuswage n'imikembe, ibintu bigumye cyane. Ibyo nabyo birafise inkurikizi. Mukwiye, sinzi nimba tuzosaba docteur akazoduha impanuro zimwe na zimwe. Amen. So gira exercice, nivyakunanira ntaco, nta nkoni iri ku mugongo wawe, ariko gira discipline, gira ako kigoro. Aya masengesho azohera ushobora gukora cyangwa ubuzima bwawe bw'amasengesho bwageze ku rundi rwego. Amen. Sivyo gashengero? Amen. Ugura Bibiliya yawe twihute umwanya muto dusigaranye. Ndashaka kuvuga masengesho n'usenga, amasengesho n'usenga. Ndabibutsa ko kuwa gatatu twarangije
ku cyiyumviro gikomeye cyane Pastor Mark yatwemereye kuzokidevelopa. Yarahatswe gato kwinjira cyane, ariko abari ngaha murumva umutima yarimwo avuga kuri le danger, ku kaga kaba mu ishengero, mu gihe ijambo ry'Imana kenshi mu gukara kwaryo twumva umenga yari rikwiye gukarira abantu bari hanze, abantu batarakira Kristo, abantu batanezwe iby'amasengero, batazi iby'amasengesho. Ariko Paulo azana imburi zikomeye cyane ku bantu banyengetera mu mazu bambaye ishusho y'ubukozi bw'Imana, bamwe baza mu buryo bw'amaprofesi, abandi baza mu buryo bw'amadelivrance, ngo bakanyengetera mu mazu y'abantu b'abagore. Yavuze cyane kuko ijambo twasomye ryadresa ku bagore ngo b'abanyantege nke, batagira imitima. Ariko hari osi n'urundi ruhande rw'abagabo bafise identite nk'abo bagore, kuko iyo kuba ari muri iki gisagara murazi ibintu byateye cyane by'abantu by'abavugishwa cyangwa abavugabutumwa bidentifia abantu bafise uburyo kandi bafise n'ibibazo, byaba ku bijyanye n'amagara cyangwa ibijyanye n'imbyaro, ibintu nk'ibi. Hanyuma abo bantu bagaprofita les faiblesses z'abo bantu, bakanyengetera mu mazu yabo, babakoresha mangetengete, bakababwira ibyo bategezwa gutanga, bakababwira ibyo bategezwa gukora kugira ngo bicungure. Bamwe uburyo bwabo bukahatikirira, abandi bagacanganikirwa ku bijyanye na doctrine biblique, ubuyobe bukaduka, ubugesera bukaduka. Paulo rero abo bantu yabwira, yavuga ko si abantu bo hanze, si abantu batarakizwa, n'abantu bari mu nzu y'Imana. Pastor yaratwemereye kwinjira ibwina, kandi abafise icyo babizi ko murabona iyo bitera bija. Biri important mu minsi yacu y'amasengesho ko ivyo bintu bikorwa ko cyane, kubera ko hari umuntu ashobora kuba ari ngaha yiteze ariko arasenga muri doctrine canke mu mutima wa vya bindi amazemo iminsi, akitega ko amasengesho yo ngaha tuyorienta mu buryo busa na karago. Murabona abantu bafrekanta ibibanza bitandukanye by'amasengesho, bamwe naho muri ngaha n'abasengera ngaha mufise abandi bapasiteri babagaburira hirya, mufise ayandi maresource. Ivyo bintu hari igihe bigera aha bikagongana, wahura n'uwakubwiye ibi, hanyuma waza ngaha abarongozi baba bakakugaburira ibindi ugacanganikirwa. Aya masengesho rero afise intumbero yo kuvangura ibintu Satani agenda tuvangira bijyanye na doctrine zitarizo, cyane cyane mu bintu bijyanye n'amasengesho. Semeni amen. Amasengesho, hari amasengesho ni kimwe, ariko kandi hari n'usenga. Kubera ko amasengesho turashobora kuza hano muri atmosfere y'amasengesho, uri hano kuva ku baririmbyi bakaturongora mu mutima mwiza w'amasengesho, ariko hari ikintu Bibiliya yensista ko cyane kijanye n'usenga. Usenga ninde? Usenga ahagaze gute? Usenga yizera iki? Usenga yubatswe gute? Usenga yiteze iki? Hariya muri Yohana igice cya 15 umurongo Fisto raba hafi, mpava ndagusaba bakumbere microphone canke uzana gatebe ngaha byo dufasha. 15 Yohana umurongo w'indwi havuga ngo nagiye mu byakozwe n'intumwa. Yohana 15 umurongo w'indwi haravuga ngo nimwaguma muri jewe amajambo yanje akaguma muri mwebwe, musabe ico mugomba cyose kizobabera. Uwo murongo murawuzi cyane?
Okay, ndasubiramo. Nimwaguma muri jewe, amajambo yanje akaguma muri mwebwe, musabe ico mugomba cyose kizobabera kuno. Ibyo dusaba tugomba vyose bihava bitubera kuno, birafise condition, birafise ico bisaba. Naha hantu kubera ko amasengesho yacu kenshi aba ari oriente mu byo dukeneye, kandi kwa gatatu pastor yarafunditse ifundo ku kintu gikomeye cyane, atwibutsa ko ubukene dufise nyabwo vy'ukuri bwotuma dusenga atari ivyo bintu bifadika. Kubera ko ibintu bifadika vyose dukeneye n'abadasenga barashobora kubigira. Ivyo turavyemeranya? Ibintu bifadika vyose dukeneye n'abadasenga barashobora. Abatisonzesheje iminsi 40 barashobora kubironka. Ufa gupanga business yawe neza, ukikonekta n'abantu baribo, ugakora ukabura umunyamwete, ntutakaza umwanya wawe ukawujera neza, utegerezwa gushika kubifadika. Bitebe bitebuke urabishikako. Ariko rero hari urundi ruhande rw'ubukene ishengero dukunda kwirengagiza cyane niyo tuje mu masengesho. Nico pastor yavuze ko kwa gatatu ni ubukene bujanye n'ubuzima bwacu bw'impwemu. Kuko kumarwa ubukene mu bijanye n'ubuzima bwacu bw'impwemu nta handi hantu biva. Ntibigugwa amafaranga, ntibiva mu madoktora, ntibiva mu butunzi bw'imiryango yacu. Nta handi hantu ubikura kiretse mu gutumbera Kristo, ngo ko mwamumenye mugendane nawe. Iryo jambo twaragize kwa gatatu, ngo mugendane nawe. Mu kugendana nawe biradukiza ubukene bwinshi. Icyo nkundira rero Imana twizeye yo ntiri limite. Urabona ibintu bifadika n'ubwenge n'amaproje arafise ivyakemura, ariko kugendana na Kristo, kunywana nawe ntibikemura gusa ubukene bwacu bw'impwemu, ariko ni from inside out, indani ariko n'inyuma Imana iratumara ubukene bwacu. Amen. Icyo shaka kuvuga rero niki? Nimwaguma muri jewe, amajambo yanje akaguma muri mwebwe, muce musaba rero icyo mugomba cyose kizobabera kuno. Guma muri we, hanyuma n'amajambo yiwe agume muri wewe. Kuguma muri we ni iki? Ni position. Ni position dufise muri Kristo. Ariko kandi iyo position iranesesita ko tutipozisiona muri we gusa, ariko kandi ijambo jiwe icavuga sa volonté, ijambo jiwe rikonekta no kumenya icyo ashaka. Kubera ko ijambo jiwe ritumenyesha ibyo ashaka, bitworienta mu gusenga neza. Kuko ntupfe kugurukira gusa ngo musabe ivyo mugomba vyose. Oya, ivyo ugomba vyose bitegerezwa kugirana isano n'ijambo jiwe riri muri wewe. Turi kumwe? Kuko ijambo jiwe kuba muri wewe rikumenyesha sa volonté. Hanyuma iyo utanguye gusenga, nusenga ivyo ari byo byose. Nusenga uko ariko kose, usenga selon sa volonté. Abigishwa basavye Yesu ngo twigishe gusenga, ndashaka kuvuga kuri aka kantu gatonya ndengana. Ngo ivyo ugomba bibe,
hano ku isi bibe ivyo ugomba. Umaze gusenga ya masengesho yose, Yesu akuzana ahantu ngo witeho kumenya ivyo ngomba. Kubera iki? Iyi ndwi niyo gushiraho urufatiro mu ndwi zitandatu ziri imbere yacu. Iyi ndwi ya mbere zose hamwe n'indwi zitandatu, ariko iyi ndwi ya mbere hategezwa gushigwaho urufatiro, kubera ko abakizwa barashobora gupfa gusenga. Turashobora gukrea atmosfere yo gusenga, tukavuga mu ndimi, tugapababiza, tugacanira, tugaterura intebe, tugapfukama abandi tukarambarara, ariko ivyo vyose bitegerezwa kuba bifise urufatiro. Nico gituma iyi ndwi irakomeye cyane. Imbere yuko dushiramo igitesi cya kabiri mu ndwi ya kabiri, iyi ndwi irakomeye cyane. Kubo ngaha ndibaza ko ifundo rijanye n'iyi ndwi rizoba dimanche. Kuri mwebwe abashitsi muraza aho mudusanga kuri Facebook, kuri page ya Life Center, sivyo? Imana rero ntiyishura amasengesho yose dusenga. Iyo ni inkuru nziza ndakuzaniye kuri uyu mugoroba. Semeni amen. Imana ntiyishura, nimba wankurikiye muri introduction, Imana ntiyishura amasengesho yose dusenga. Kubera ko turasenga, nivyo turashobora gusenga, turashobora gusaba, musabe muzohabwa, muguruze muzugururirwa, ariko nagira ndabazanire inkuru ibabaje kandi iryoshe. Imana ntiyishura amasengesho yose dusenga. Kubera iki? Yakobo igice cya 4 umurongo wa 3, Fisto ndaje hari byo nakubike ngaho wavu dusomera. Edayo burabiraba Romains 8:3, wewe ndonderera Romains 8:3 gushika ku 9. Ariko Yakobo gice cya 4 umurongo wa 3 n'umurongo mwese muzi ngo murasaba nimuhabwa. Kubera iki? Aha, so gusaba, en fait turafise imyanya, turaronka ama opportunité yo gusenga no gusaba, ariko ibyo dusenga vyose siko vyose biba biri biconnecta canke bisa bifise aho bihuriye n'ubugombe bw'Imana. Ico gituma gusenga no gusaba, turashobora gusenga tugasaba, ariko hariho vyinshi tudahabwa. Kubera ko impamvu imwe igituma tutabironka nuko bidahuye n'ivyo Imana ishaka. Sinshaka gutsitaza abantu muvuga ati ego je ndabizi ko ivyo nasavye Imana bihuye n'ubugombe bwayo, fine, ariko rindira umwanya w'Imana na wewe. Okay? Ukaburi sûr ko bihuye n'ubugombe bw'Imana, hari umwanya w'Imana nawo ushobora kenshi kudahura n'umwanya wawe. Igituma mvuze ivyo no kubera iki? Hari abantu dutangura amasengesho ya 40 jours bafise iterabwoba, bazana iterabwoba Imana. Urumva, kubera gusatirwa n'ibibazo agaha ikiringo Imana itegezwa kumwishurirako. Semene ya mbere gakunkumuka, iya kabiri gakunkumuka, iya gatatu agasigara ibivugirwa ngaha byose n'indirimbo zose ziririmbwa ngaha, abantu bose barabibitsure, kubera ko Imana yamutsitaje tellement ikiringo bari bahanye carenganye, abandi sinzi ivyo barimo. Imana yamaze kurenga amasezerano. Bon, ihangana. Ariko kandi wibuke ko mejije kuvuga ngo Imana ntiyishura amasengesho yose dusenga, kubera ko si yose abahuye n'ubugombe bw'Imana. Murumva ko biri important kuguma muri we n'ijambo ryiwe rikaguma muri wewe, kugira ngo isengesho ryose uzosenga muri iyi minsi 40, uri hano, uri ku kazi, uri mu modoka, uri kwikinga, uri ku maguru, aho uzoba uri hose, uzoba uri mu ruzi rw'ubugombe bw'Imana. Wemere ko ubugombe bw'Imana budefia ubugombe bwawe. Semeni amen. Turi kumwe.
Okay. Nuko ntashaka kuhateba. Fiston soma twagiye. Iki byagezwe bitashoboye gukora kuko bifise intege nke kubwa kameremere kacu. Imana yatumye umwana wayo afise ishusho y'umubiri w'icaha kuba ikimazi cy'icaha itsindisha icaha kiri mu mubiri kugira ngo ivyagezwe bibwiriza bishikanwe muri twebwe tutagenda mu buryo bw'akameremere kacu ariko tugenda mu bw'impwemu kuko abaganzwa n'akameremere k'umubiri bitwararika ivy'umubiri kandi abaganzwa n'impwemu bitwararika ivy'impwemu. Okay, iyi ni ntambamyi nimwe mu ntambamyi z'amasengesho yacu. Mu gihe turi abantu tukiganzwa na kameremere, ivyacu vyose, imyitwarariko yacu yose, yaba ifise ishusho y'ivy'impwemu, yaba ifise ishusho ya 40 jours, ivyo twitwararika vyose nibijanye n'umubiri. Mwanyumvise? Kuko abaganzwa n'abarongorwa na kameremere nta kindi bitwararika. Ndafise amatsiko kandi ndumva hari insinzi iri kwiramota mu buzima bw'abantu bamwe Imana igiye gukura muri kategori y'abanyamubiri. Urabona urakijijwe ariko uri umunyamubiri kabisa. Ivy'Imana ivy'impwemu ni ivy'abapastori n'abantu bo ku karago n'abakozi b'Imana. Wewe umota umubiri na kamere. Nshaka kuba mutari benshi nka babiri muri mwebwe mwese. Nibo niko ndabwira. Ndumva hari insinzi iri kwiramota muri iyi misi. Abantu Imana igiye gukura muri iyo kategori. Urabona kwica kamere kugira ngo tuje ku yindi ntambuko yo gutangura kwitwararika ivy'impwemu. Kubera ko ubuzima bwacu bw'impwemu icyo duha bukava ku rwego buriko bukaja ku rundi rwego mu kugendana na Kristo. Woraba ivyo bikuraje ishinga bisa n'ibifadika biguhagaritse umutima ntiwomenya ingeno iyo gutabagwa kwa kwazananye. Haleluya. Kubera iki? Amasengesho adafatanye. Iyi ni indi point. Nsomera Yakobo igice cya 4 umurongo wa 13. Umve rero yemwe abavuga ngo uyu munsi canke ejo tuzoja mu gisagara c'inaka tuzomarayo umwaka tudandaze turonke inyungu ariko mutazi ibizobejo ubugingo bwanyu ni nkiki muri umwuka uboneka umwanya muto ugahava uyongayonga ariko mwari mukwiye kuvuga muti umwami wacu niyabikunda tuzoramba kandi tuzokora dutya canke dutya yamara none mwirata ukwihayagiza kwanyu ukwirata kose bene uko ni kubi nuko uwuzi gukora icaha uwuzi gukora neza ntabikore bimubera icaha. Urakoze Fiston, urakoze. Nyarutsa ugende nkiriko ndasigura ijambo ja muri Acte 24:13 uburaguma ngaho. Iyi point ivuga ngo amasengesho iyindi ntambamye y'amasengesho yacu ni umutima canke gusenga bidafatanye na eternite. Mwanyumvise? Nukuvuga ngo urashobora gusenga amasengesho yawe yose kurondera Imana kwawe kose bihagaze hano, bihagaze ku buzima bwawe bwo ngaha. Bene ayo masengesho arateye agahinda. Turaza kubibona mu kanya turangiza. Kubera iki? Bene data, hano si wacu. Turi nyambukira. Turabarengana. Iwacu ni mwijuru. Ubwo butuma ntidukunda kubwumva, ariko biri important ko muri iyi minsi 40 muri aya masengesho umenya wewe hano ko atari wanyu muri iyi si. Turafise ivyo tuhakora, turafise mission dutegerezwa kurangura hano hantu
kumara ikiringo cy'umwanya mutonya ariko turi muri transit tugenda. Haleluya. Amasengesho yose adafise iyo mbono, ayo masengesho yose adafise icyo cyiyumviro, ayo masengesho n'amanyantege. Kubera iki? Soma afise. Kandi kuvyo bandeze ubu ntibashobora kuronka ikinyagiriza. Uwo ni Paulo, ngira ndangize. Uwo ni Paulo. Kandi kuvyo bandeze ubu ntibashobora kuronka ikinyagiriza imbere yawe, ariko iki nico nkwemerera. Nuko nk'uko iyo nzira iri, iyo abo bita igice, ariko nkorera Imana y'abasogokuruza bacu, nemera byose bifatanije n'ivyagezwe kandi vyanditswe mu by'abavugishwa n'Imana. Navyo ni mfise ivyizigiro ku Mana. Umviriza, mfise ivyizigiro ku Mana, bimwe n'ivyo aba nabo biteze. Umviriza, mu bariko baramurega imbere y'abakuru b'amasinagogi harimo imico ibiri y'abasadukayo n'abafarisayo. Bamwe ntibemera kuzuka, abandi bakemera ko kuzuka kw'abapfuye kurabaho. Yesu yarazutse, so what? Paulo reka kutumena amatwi. Naho hanavuze ati ivyo nizera nivyo bamwe muri aba baje kundega nabo nyene barabizi kandi basa n'abavyizera. Yuko hazoba ukuzuka kw'abagororotsi n'abagabitanya. Nico gituma ntaryo nkobereza kugira umutima utanyagiriza ikibi ku Mana canke ku bantu. Urakoze. Vuga ngo ubushobozi bwo kuzuka. Subiramo cyane n'ijwi rirenga. Murakoze. Aha Paulo ariko arengutswa imbere mu Baroma, nibaza ko yari voyage missionnaire yiwe ya nyuma, ariko acunaguzwa, amerewe nabi, aziriki. Bimwe mu butumwa muri message ariko aratanga, igihe cyose ageze imbere y'abakuru baje kumurega ngo ariko arahungabanya umutekano, ariko ahumanya ingoro, ariko ahumanya ariko atuka ivyagezwe vya Mose, abamurega bose harimo umugwi w'abantu bari kumwe Paulo atarakizwa, batoteza ishengero ry'Imana. Paulo rero icyo ariko arazira ni cya kindi Abaroma bagerageje guhisha no gufutanganya kijanye n'izuka. Umunsi ugira gatatu Yesu azutse. Muribuka ko hari komplo zabaye, babuza abantu kuvuga, ahubwo ngo nibavuga bavuge ngo abigishwa baje kumwiba. Uravye izamu bari bashizeho, uravye inguvu bari bashize kuri tombe ya Yesu, ninde muntu mu nguvu za binadamu yari gushobora kuza kwiba ikiziga ca Yesu? Birengagiza ijambo ryari ryaravuzwe ko azopfa kumusigira gatatu azuke, ariko iryo jambo riza kuderanja systeme. Abanyedini kuzuka ntibibaho kubera ko ijambo kuzuka ryugaraniyemo ivyizigiro vy'abizera Kristo. Haleluya. Resurrection, Mana yanje, mbwira amasengesho atarimo icyumviro, atarimo doctrine, atarimo kwizera izuka rya Kristo. N'amasengesho bwoko ki? Igituma mereje kuri iyi point iraza ku revolutiona, gukangura, kuzana ubuzima mu buzima bwawe bw'amasengesho. Kubera iki? Paulo hari ahantu avuga ngo nimba Kristo atazutse, jewe muri Efeso ibikoko biraho vyoba vyantabaguriye iki? Yariko yakoresheje ijambo ibikoko, ariko vy'ukuri si ibikoko, littéralement si ibikoko. Yaratonowe uyu mugabo mwumva aziriki.
kubera ko yahora mu mugwi w'abafarisayo uhakana ko Kristo yapfuye akazuka. Uwo Kristo nyene ahakana niwe yahuye nawe mu nzira ije Damasiko, agiye kuri mission y'abanyedini bagiye guhama abantu bose bakurikira Kristo. Sivyo? Amaze guhinduka, Yesu aramwemerera ati umviriza, ugiye kuba rero umuaja, ugiye kuba umutumwa, intumwa yo kwamamaza bwa butumwa nyene wagwanya. Wa undi nyene wagwanya ni ugiye kuvugira, kandi sha utaona tu. Paulo rero atanguye gusogongera, ahagaze imbere y'abantu avuga ati umviriza. Akava kwa Kayafa, akaja kwa Feliki, akaja ku bakuru, ku mukuru w'intwazangabo 100, bamubaza ati ivyo uri kuradurumbanya nibiki? Avuga ati jewe ico nzira ni ivyizigiro mfise mu kuzuka kw'abagororotsi n'abanyabyaha. Kandangize rero Abikorino ba mbere igice cya 15 duce turangiza. Obede uriteguye? Abaririmbyi mwegere muje ku kirindiro, hanyuma turirimba indirimbo imwe twitahira. Umva ngo ivyizigiro mfise muri resurrection bintera iki? Nyumviriza, bintera iki? Ngaha secret iri mu vyizigiro dufise muri resurrection. Paulo aravuga ngo bintera gushishikara kugira umutima utanyagiriza ikibi ku Mana no ku bantu. Murumva ubushobozi? Reka connecte na ya point na heza inyuma hajya. Bene data ntiturabonga. Mwari muzi igituma no mwishengera abantu baguma bafise ibyo bapfa. Mu miryango y'abakizwa uzawumva ngo harimo imanza. No muri 40 jours ukabura repentance, umutima wa repentance. Ijambo rikomeye rivugwa. Kristo atwiyereka mu buryo butangaje. Ariko ukaguma wumva ama insolite mu bizera. Wibaza ko ari kubera iki? Hari iciyumviro cya eternite kitarashinga imizi mu bantu b'Imana. Kubera ko wokamenya ko ivyo bituma upfa na bagenzi bawe nabo muvukana, ivyo bituma uhemuka aho utategezwa guhemuka, ni ibintu by'akanya gatonya. Ngira mwe ni murabona abakizwa babahemu kweli, babatijwe mu mazi menshi, bafise mpemu yera, bafise Bibiliya, batonda mu bikorane, batanga dîme na offrande, ukuri kwamye ponctuellement. Kavuga uti none ubwo buzima niki? So uravye uyu mutima wa Paulo arakwereka neza ko abantu mwe nabo kandi mfise ivyizigiro ko muri amasengesho bagiye kubohoka. Bagiye kubohoka bakazitura imitima yabo izirikiwe ku vyahano. Hanyuma baronka bike bagashima, baronka byinshi ntibita batandukanye na Kristo. Ivyo basatira gushikako ntibibatume bahemuka ari ku kazi, ari mu miryango, kubera ko ubuzima bwabo buzirikiwe kuri eternite. Sabaha bararengana. Soma Fisto tugenda, urabona ko batanguye kundaba ibitsuri ngaha. Verset Soma 2 turaba. Kandi mugakizwa nabwo asangwa mukibufashe nkuko nabubabwiye, shiti mwoba mwizereye ubusa. Kuko nabanje kubashikiriza ico nanje nahawe, yuko Kristo yapfiriye ivyaha byacu nkuko ivyanditswe bivugwa. Soma 14. Kandi asangwa Kristo atazutse, ibyo twigisha ni iby'ubusa, n'ukwizera kwanyu ni ukubusa. Natwe twoba tubonetse ko turabashingira intahe Imana, intahe y'ikinyoma, kuko twashingiye intahe yuko yazuye Kristo, uwo itazuye namba abapfuye batazuka. Jya kuri 19 mwumvirize neza. Asangwa muri ubu bugingo bwonyene ariho twizigirira Kristo, turusha abandi bantu bose kuba bagowe. Subiramo Kristo.
asangwa muri ubu bugingo bwonyene ariho twizigirira Kristo turusha abandi bantu bose kuba bagowe. umviriza, asangwa ivyo gusenga senga 40 jours, asangwa ivyo ku louange vendredi dimanche, asangwa ivyo bibiliya, asangwa ivyo kuvuga Yesu, gukizwa, ari ibintu, ari affaire yo ngaha biherana no ngaha. Umviriza, turiko turata umwanya turiko turata umwanya, okay? Ja kuri 32 je duheze. Asangwa nagwaniye n'ibikoko muri Efeso, naho nashaka ndi mu buryo bw'abantu gusa, bimarira iki? Namba bapfuye batazugwa, nitwirire, twinywere, kuko ejo tuzopfa. Bene data, bisobanura iki ibi byose? Hari ubushobozi mu kuzuka, kandi ubwo bushobozi bwazuye Kristo, ngo nibwo bukorera muri twebwe. So ubwo bushobozi iyo tutabumenye mu masengesho yacu, nukuvuga iki? Twisanga amasengesho yacu n'umubu wo yahenura, twisanga amasengesho yacu atarufatira fise, twisanga amasengesho yacu ahagaze mu kirere, twisanga amasengesho yacu intimidation iyo ariyo yose y'umwansi, akantu kose koza kudukanga, amasengesho yacu twoyavamo twiruka. Kwisonzesha kwacu ntacyo kuba kumaze, ariko nimba tutazozuka na Kristo ntarakazuka, niko Paulo avuga. Nimba tutazozuka, ariko kandi nimba tuzozuka, turafise impamvu yo gusenga, kubera ko amasengesho yacu ntajanye n'ivyo ngaha, ntajanye n'amamodoka tuzosiga, ntajanye n'amazu tuzosiga, ntajanye na... Hari umurongo unwenza cyane, nibaza benshi muri ko murakunda muri iyi minsi, ngo kuko ngo ntituzobura kuronka byose muri Kristo. Hatangura gute? Iyitimanye umwana wayo. Urakaba iruhande ganje, ngo isubiramo. Iyitimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu, izobura ite kutugabirira byose kuri yo. Izobura ite kutugabira byose. Ndabafize rero ivyo byose rero ivyari byo. Ivyo byose mwe muvyita iki? Byose ni biki? Byose no kuvuga iki? Mumbwire byose. Nibandi bafite amajwi arenga, mumbwire nka bitatu byose. Byose ni biki? Ivyo dukeneye, ivyo ibifadika. Niko babarira ivyo bimwe babarongora ivyo bavuze. Namwe niko muvyumva. Maskini ya Mungu, umviriza, nta byose muzoronka mubifadika. Ibifadika n'ibidafadika byose, reka da. Nta numwe mubifadika, nta numwe ava muri ubuzima yaronse byose, nta numwe. So iryo jambo uko muri sobanura siko, ni byose bihuye n'ubugombe bwayo kuri wewe, apana byose vyawe we ushaka. Umviriza, mbagaze imbere yanyu ndi umupapa w'abana 4, sivyo? Ubundi jewe nashaka abahungu 2 n'abakobwa 2. Igitigiri cyo ni parfait, ni bien. Ariko gutimana yaraje kama abahungu 3 n'umukobwa 1, ivyo nashaka byose sinabironse. Pastor Mark nguyu afisa abakobwa 2, murazi ingene bangana.
mama Betty nivyo washaka kuva muhura na Bishop washaka umunani Voilà. Haracari ivyizigiro canke turindire. Ba Aburahamu na ba Sara ntibabura. Okay. So, umuntu mwemera mu muhemu imbere yanyu, umwe mubo mwemera, ni Imana niyamuhaye vyose nubwo hatararengerana. Yo kubwira nibindi. Turivuze twebwe turakunda kwivuga twe ntacyo bidutwaye. Sivyo pastor? Twe ntacyo bidutwaye. Ariko rero nagira ndabahebuze. Ya, kubera ko aya masengesho nutayinjiramo ufise intumbero yo utakwazika. Tuzorangiza watsitaye. Kandi Imana ntifise intumbero yo kudutsitaza, ifise intumbero yo kutunyorosha kugira ngo ivyumviro vyacu bibe regle, bibe tuned ku mugambi wayo, kuvyiri vyose yo ishaka kuri twebwe. Amen. Harahandi tunarasoma gafisto. Twahejeje. Amen. So, ubushobozi bwo kuzuka, muhaguruke du celebre. Muhaguruke turangize n'indirimbo y'ubushobozi bwo kuzuka. Umviriza. Amasengesho yawe ukuzuka nimba kutabayeho, nimba atavyizigiro vyo kuzuka ufise, nimba imbere ya utabona gupfa ukava muri ubuzima ukarengana ukajabuka hakurya, nivyo Paulo yazira ati ntuvuge, kubera ko iyo uvuze kuzuka kw'abagororotsi n'abapfuye duca tubona ugira uderanje umunyenga wacu dushaka hano. Turashaka gupretenda ko turi hano milele na milele. So ivyo bintu uriko uravuga ngo vyo gupfa vyo kuzuka nakare na Kristo ntiyapfuye ntiyazutse sinza bamwivye, ivyo bintu byanyu vy'amaherezi muzana ngaha birabaraba. Paulo aravuga ati murabesha, ndicabona hagati y'izindi ntumwa abagendanye nawe nanje twahuye mu nzira y'I Damasiko, yaranyiyeretse. Haleluya. Yarazutse. Amashi yacu twese. Amashi yacu twese. Yarazutse. Ni muzima. Natwe tuzozuka ntiturabaha. Yarazutse. Muze duhimbaze twese. Muze duhimbaze ukuzuka kw'Umwami, ukuzuka k'Umukiza. Yarazutse. Ni muzima ibihe byose. Yarazutse. Muze duhimbaze ukuzuka k'Umukiza. Haleluya. Amen. Zamuri ico kiganza dushima Imana yaduhaye akaryo ko kuba muri ubu bugingo kugira ngo dukore mission aho yadushize mu miryango yacu muri iki gihugu. Nidutakaza umwanya, ariko kandi ubuzima bwacu bw'imwemu dusaba Imana ngo ubukene dufise muri ubuzima bwacu bw'imwemu mu kugendana nawe Mana, turafise ivyizigiro ko ari wewe udukangura ukadushira mu ikanguro, ijambo ryawe rikagwira muri twebwe. Sivyo gusa, ivyizigiro vyacu vyo kuzuka, intsinzi dufise muri wewe wazutse, uri imfura mu bazutse. Ivyo vyizigiro byanima amasengesho yacu. Ivyo vyizigiro bidukiza intege nke, bidukure muri negligence, bidukure mu gufata minenega ubuzima bwacu bw'imwemu. Kuri uyu mugoroba turacelebra ukuzuka kwawe Mana mu buzima bwacu bw'amasengesho, kubera ko ni vyizigiro dufise kuzobaho iteka ryose. Haleluya. Urakoze Mwami, turagushimiye,
turagushimiye ko watwitangiye imbere, turagushimiye ko werekanye ko ukuzuka niyo finalite, ukuzuka niyo ntsinzi y'abizera, ukuzuka nivyo vyizigiro by'abakurondera, ukuzuka nivyo vyizigiro by'abari bariko barahamwa bazira ukwizera kwabo, batotezwa mu buzi kubera ko batemeye ibi na biriya, batemeye kwakira ibiturire cyangwa ngo babitange. Ubushobozi bwo kuzuka nibwo budushoboza guhagarara kugira ngo ntitube muri kompromi, kugira ngo ntitwishushanye, kugira ngo ntitwifate uko tutari. Ubwo bushobozi nibwo buduhagarika muri iyi minsi y'amasengesho, ubwo bushobozi nibwo buzana ikanguro muri twebwe, ubwo bushobozi nibwo buzana réveil mu miryango yacu, ubwo bushobozi nibwo buje guhembura igihugu cyacu. Turagukomeye amashyi mwami w'abami, warakoze, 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 kandi warakoze ubushobozi bwawe bwo kuzuka. Amen. Amen.